Nos kier pidi comprension y cada bes ta pa nos tambe, locual cu ta e proceso cu nos ta encaminando, vooral ora cu nos ta e proceso na momento aki di screening, cu tur esaki, ta algo cu ta for di nos man, ta tumando un tempo di man di otro instancia, otro departamento nan. E ley aki ta un ley cu a bin na 2021, ta un ley nobo. E uitwerking di GMS awor aki nan tin cierto cos cu a wordo asina, ultimo momento paso ta prome biaha ta haci uso di ley, ta tumando su tempo, pero mientras tanto nos ta bay di sinta warda, nos ta ya caba adelantando manera con a bisa, tin diferente faceta ta na momento aki canando su caminda. Nos ta sintando na momento aki cu stakeholders, a base di stakeholders aki, input aki tambe ta wordo hiba pa preparacion di un acuerdo di gobernacion. Tin un team ta trahando riba esey, tin otro team ta ya caba haciendo e analisis necesario pa e aspecto financiero, kiermen tur cos ta canando, kisas e no ta bisto, tur cos ta bisto den detaye, pero si nos por kier y ta haci peticion na comunidad pa na y pa lansa tambe cu nos ta trahando pa nos yega na formacion oficial y cu nos por tin un gabinete pa Aruba. Danki. Danki. Hopi danki na prensa, danki pa duna nos oportunidad tambe pa por presenta tur dia dilanti boso tambe e resultado di reunion aki. Pa nos ta importante cu na momento aki nos mira un alineamento di nos comunidad, di tur sector, di tur gremio, cu ta sinti e mesun yamada cu nos ta sinti, cu Aruba tin mester di un cambio di direccion, un direccion cu realmente por bay trece felicidad den tur nos hogar y cu lo percura sigur tambe como prome grupo nan cu ta bay haya yudansa tambe ta esnan di menos recurso den nos pais, nos pensionado nan, esnan cu entrada nan menor, por bay conta cu e gobierno aki tin nan clamor, nan deseo nan, na curason pa nos por traduci esaki den real maneho nan cu bay trece felicidad bek den nos hogar nan. Esey ta un tarea importante y tin un base amplio di